Willow Street。下一站是苏州街。
扶手。收費。下一站係屯門公路轉車站。The next stop is Two Moon Road Interchange。下一站是屯門公路轉車站。請緊握扶手。Please hold the handrail。請緊握扶手。
请佩戴口罩。